slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, I wanna hate this. Let's go. I will never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, I wanna hate this. I wanna show up, I wanna hate this. I will never slow up, no I don't take shit. I got no love. I need a change in my life, cause I know if you wanna play tough, I hate this. I'm ready for my job, cash it, one ticket. I'm going on a trip and I don't wanna visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm in it all. And this is just the beginning. I need a big change from the feel like living. I need a big change from the back to the track. I'm gonna have to step on it on till I get it all. I can gas, think I'm open, that's what I don't know what that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You do with my time, you're delirious, mysterious. Because why am I to make inferior, inferior? You know how it is. यहाँबाट जाऊ है त म यहीँ छु त भ्याटको भरे युट्युब हेऱ्यो भने सफल ब्लग्स SAWFAL अरूको भनिदिउँ न सब्सक्राइबर बढाउने कहाँ छ होला उठाउने ढाकाले मेरो साथीले चाहिँ फोन उठाएन होइन त्यही भएर म चाहिँ अनि लाग्दै एक्लै चढ्दिएँ धरातिर चिसो यार त्यो नताने कस्तो हुन्छ त यार म चाहिँ लगाउँ अब पुग्न लगाइसकेँ के मोबाइल लास्ट चिसो काटिसक्यो यार मैले एक युटर्न हान्नु पऱ्यो कि त्यहाँ मोबाइल ठाउँ देखेँ क्या मैले कता हो बाटो सिसै रहेछ नि काटेर फर्म नसकेर बन्द
त एकछिन टाइम ल्याप्सहरू राख्दैछु म यहाँ चाहिँ A few moments later. A few inches later. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far, play you guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, or pain when it's gone. There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of... अलराइट गाइज म चाहिँ यहाँ बस्दा बस्दा अँध्यारो भइसकेको छ है थाहै नभयो कि मस्त गीत सुन्दै बसेको यहाँ अँध्यारो भइसकेको छ म चाहिँ अब लाग्छु घरतिर लास्ट चिसो भइसक्यो यार शीत परिसक्यो यहीँबाट यार ल तलै गएर भेटौँ न है त ल म चाहिँ लागेँ अलराइट गाइज म चाहिँ तल झरिसकेँ होइन चिसो लगाएर अडै भइसक्यो भर्खरको भर्खर यहाँ नथिङ स्पेसल बोरिङ डे लास्ट डे आजको त भन्ने त्यही नै हो खासै नयाँ नौलो केही छैन म झ्याउखाएर फ्रेस भ्यान्सिका मात्रै हो नथिङ न्यू नथिङ स्पेसल अब चाहिँ के हुँदैछ भने पोखरामा चाहिँ बलुन फेस्टिभल चाहिँ अब लाउँछ होइन कहिलेबाट थियो बिर्सिएछ कहिलेबाट थियो चाहिँ थाहा भएन इन्डियन चाहिँ यसको चाहिँ हाम्रो डिसेम्बर 1मा चाहिँ सकिन्छ बलुन फेस्टिभल चाहिँ यो बलुन फेस्टिभल चाहिँ कहाँनिर हुन्छ भने हाम्रो यो पामेतिर चाहिँ हुन्छ होइन ठिक छ बलुन फेस्टिभलमा चाहिँ जानुपर्छ होइन यहाँको नजारा नै यसो देखाउँला स्टे ट्युन होइन जहिले भिडियो आयो भने महिना वर्षपछि भिडियो आयो भने स्टे ट्युन त्यही नै हो म चाहिँ अब लागेको घरतिर ओके सी यू इन नेक्स्ट ब्लग नेक्स्ट भिडियो